Diolch yn newyddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron. I ni cyflwyno'n hamser i ti. Tyr di'n plith tywallt y lan ysbryd arno. Mi ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. A fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Fel i chi'n gwybod, i ni'n parhau beth i cymryd casgliad ar y Sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso eich gysylltu â fi neu un o'r stywardiad. Nawr gadewch ni droi at air Duw. At lyfr y Salmau, Salm 126. Salm 126. Pan ddychwelodd yr arglwydd gaeth ddiwedd Seion, yr oeddem fel rhai yn breuddwydio. Yna y llanwyd ein genau a chwerthin, a'n tafod a chanu. Yna dywedasant ymysg y cenhedloedd, yr arglwydd a wnaeth bethau mawrion i'r rhai hyn. Yr arglwydd a wnaeth i ni bethau mawrion, am hynny yr ydym yn llawen. Dychwel arglwydd ein caethiwed ni fel yr afonydd yn y deau. Yr rhai sydd yn hau mewn dagrau a fedant mewn gorfoledd. Yr hwn sydd yn myned rhagddo ac yn wylo gan ddwyn had gwerthfawr, gan ddyfod a ddaw mewn gorfoledd, dan glido ei ysgubau. Byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy heiddiannau y dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist a thrwy yr hyn a wnaeth e trosom yn unig i ni yn gallu dod ata ti, ond mae yn peri yn bod yn gallu dod yn hyderus. I ni'n gallu dod o flaen dorseddfaen gan fod na groeso, gan ein bod yn dod nid trwy unrhyw beth i ni wedi wneud yn hymdrechion ein gweithredoedd ni ein hunan. Nid pwy ydyn ni neu yr hyn i ni yn ei wybod, ond i ni yn dod yn llwyr trwy yr hyn a wnaeth Iesu Grist trostom ni. Ac felly, oherwydd ei berffeithrwydd ef, oherwydd ei gyfiawnder ef, oherwydd ei farwolaeth trostom ni, oherwydd ei fuddugoliaeth ef yn atgyfodi o'r bedd, yn fuddugoliaethus, i ni yn gallu dod o flaen dorseddfaen yn hyderus, mae yn dod trwy y cyfan a wnaeth Iesu Grist trosom ni. Ac felly yn ei heiddiannau ef i ni yn dod ac yn galw arna ti fel dy blant, yn blant sydd yn gyson yn dy adael di lawr, yn blant sydd yn aml yn amau ac yn crwydro. O Dduw, i ni dal yn blant i ti, ac unwaith yn blant i ti, yna'n blant hyd tragwyddoldeb, ac o Dduw, i ni yn gofyn i ti, ein methiannau ni, ein diffyg ffydd ni, ein bydolrwydd ni, ein anghrediniaeth ni, mor aml, i ni yn gofyn i ti i edrych arnom ni fel dy blant ac yn gweld cyfiawnder a pherffeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni yn gofyn i ti i drigarhau wrthyn ni, fadden ni am ein methiannau ni ac i fadden ni am ein crwydro, ond i ddod i'n plith unwaith eto. Ni yn gofyn i ni cael teimlo dy bresenoldeb, i deimlo dy agosatrwydd. I ni'n gofyn yn bennaf am hyn. I ni ddim yn gofyn i weld tyrfaoedd o bobl yn dod i'r oedfa. Ni ddim yn gofyn i weld troedigaethau mawr. Ni ddim yn gofyn i weld cannoedd ar filoedd o bobl yn dod i gredu hyd yn oed. I ni yn gofyn yn bennaf i dy ogoniant i fod yn bresennol. Ond wrth gwrs o Dduw, i ni'n gwybod i ni'n dyheu am gweld pobl yn dod. I ni'n dyheu am gweld pobl yn dod o dywellwch i oleuni. Ac o Dduw, i ni felly yn gofyn i ti i wneud y pethau hynny, ond yn bennaf o Dduw, gad i ni deimlo dy bresenoldeb a gad i'r cyfan i ni yn ei wneud dy ogoneddi di, i ddyrchafu dy enw di. Y byd enw di yn cael ei ddyrchafu yn yr adeilad nawr o Dduw, yn yr oedfa hon, lle bynnag y mae'r oedfa hon yn cael ei ddarlledu nawr ac rhai yn gwrando, i ni'n gweddio y fydd gogoniant yr arglwydd i'w brofi ac i'w deimlo, ac o Dduw y byd enw di yn cael ei ddyrchafu gorywch pob enw arall. A thrwy hyn o Dduw, i ni yn gweddio, y bydd hyn yn cael effaith ar y rhai sydd o'n cwmpas ni, yn y cyfnod tywyll yma o hanes ein gwlad ni. A fi oedd na gyfnod fwy tywyll i ni'n amen fawr iawn. Rhaid mai dyma un o'r cyfnodau tywylla sydd erioed wedi bod yn ein gwlad. Ac o Dduw, i ni yn galw arna ti i ddod ac i weithio ac i argyhoeddi. I ddwyn pobl at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. I ni'n gweddio bydd na rhai yn methu cadw draw. O Dduw'r llawer yn gwybod am yr oedfa hon ac oedfa yn y Sul,
ac yn cadw draw yn fwriadol o Dduw, y byd yn cadw draw, yn gwybod o Dduw, mae dyma ble fydd y neges fydd yn dod â gobaith i'w heneidiau ac eto o Dduw, yn parhau i dorri'r sabath, yn parhau i wrtho dod i di i wrando ar dy air, ond o Dduw, i ni'n gweddio bydd na argyhoeddiad o bechod, ac y byddi di trwy dy nerth, yr wyt ti yn holl alluog o Dduw, ac yr wyt ti yn gallu agor llygaid y deillion, iddynt weld eu hangen am waredwr. Felly o Dduw tyrd, gweithio neu'n plith, gweithio yma yn y brif ddinas sy'n ni'n gweddio am y ardaloedd eraill ein gwlad ni ac yn gofyn i ti o Dduw i ymuno, i ymweld âth bobl, a rhai ffyddlon ar hyd a lled o wlad ac yn gofyn y bydd y sil yma'n sil, y gall lawer tystio dy fod ti wedi bod yn agos atynt. Tyrd bendithio ni, nertha ni, rho'r ffydd i ni gredu y gellu di weithio'n rymus unwaith eto, ac i ddod â phobl at ti dy hun. Bendithio diogelan amser nawr, gad i ni i wybod beth yw gwir addoliad, a bydd y cyfan yn dy ogoneddi di. Bendithio ni nawr, cadwa ni nawr, i ni gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch i ni ganu emyn rhif 28, pa le, pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. Emyn rhif 28 gen i sefyll i'w chanu. Byddwn testyn o'r salmau, Salm 126 ar drydedd adnod. Byddwn ni'n edrych ar y dair adnod gyntaf, ond Salm 126 ar drydedd fel y testyn yr arglwydd a wnaeth i ni bethau mawrion. Am hynny yr ydym yn llawen. Nawr, ar ddechrau blwyddyn arall, ond ydyw y
Mae yna rhyw ymdeimlad gwahanol I bob blwyddyn arall. Cymaint o bethau wedi digwydd ond oes na dros y flwyddyn diwetha a dros y flwyddyn newydd. Digwyddiadau ar lefel byd eang. Digwyddiadau ysgytwol. Rwy'n gwybod fydd yna rhai wedi magu yn ystod cyfnodau rhyfeloedd byd ac yn y blaen. A dwi'n siŵr mi fydde y flwyddyn newydd wedi bod yn adeg I ystyried ac I feddwl am y digwyddiadau ysgytwol, ond yn yr oes fodern yma I ni yn y wlad yma o leia mae wedi bod yn diwy ac drost gwledydd y byd yn gyfnod ysgytwol sydd wedi effeithio bywydau pob un person sydd ar y ddaear. Ac efallai'n ddyddiol y mwyafrif o bobl y byd yn pendroni ac yn poeni ac yn meddwl am beth I ni'n gallu wneud a beth ni ddim yn gallu wneud ac sut mae hyn yn mynd I effeithio gweddill y flwyddyn. Siwr o fod llawer o bobl yn meddwl felly ac yn ansicr. Ac efallai yn dechrau blino yn ystyried y pethau yma. Ond trwy'r cyfan, rhaid dweud oes unwaith eto, fydd wedon ni hwn llynedd ar dro y flwyddyn. Ac yn rhyfedd iawn I ni dal I ddweud ar ddechrau blwyddyn arall. I ni'n parhau I weld fod yr arglwydd yn ymddangos yn bell. Nid oes arwydd I weld o symudiad ymhlith ei bobl hyd yn oed. Pan nes I baratoi'r bregeth yma, mi roedd cyn diwedd y flwyddyn, ond efallai dyw hwn ddim mor berthnasol. Mae dal yn berthnasol, ond ddim mor berthnasol achos sy'n gesu'r fraint o fod yn rhan o cwrdd-gweddi a chyd Gymru yn y gogledd. Ac ar ôl y cwrdd-gweddi yna yn meddwl, wel, yn gwrando ar y nifer yn gweddio ac yn meddwl, wel, efallai dyw ddim mor dywyll wedi'r cyfan. I wrando ar rhai yn pledio ac yn torri calonau oherwydd ein cyflwr ni a chyflwr y wlad, ac yn pledio gyda'r arglwydd I dri garhau ac I ddod lawr i'n plith ac I ddiwygio. Ac I glywed hynny, mae'n rhoi rhyw fath ond yw o lygedyn o obaith ac o oleini ac yn meddwl, wel, ond nid yna fel mae'n digwydd, mae'r arglwydd yn agosau at rhai mewn rhai corneli yn y wlad ac yn dangos iddyn nhw beth yw'r sefyllfa ac yn deffro pobl, dyw pethau ddim mor dda nag yw. Dydy ddim mor gyffyrddus ac I ni yn creu yn ein meddyliau ni. Ni ddim yn gallu eistedd nôl a dweud dim byd. Mae'r amser wedi dod I ddadlau gyda'r arglwydd mewn gweddi ac I bledio gyda fe. Ac yr eiliad I ni'n dechrau gweld hynny yn hanes ein gwlad ni. Efallai dyna'r pryd yr adeg y mae'r arglwydd ar fi'n dod. Ai dyna'r gobaith. Bod yna'r rhai yn ein gwlad ni o'r diwedd yn gwybod beth yw gweddio ac I ddadlau ac I bledio ac I dynnu'r arglwydd lawr i'n plith. Mae yna lefydd yn does, mae yna bobl ar hyd a lled y wlad, ond does dim llawer. Does dim llawer. Mae'r mwyafrif wedi colli'r weledigaeth, os fiodd na weledigaeth erioed. Mae pethau wedi mynd mor bell, ond mae yna rai. Mae yna rhai ar ôl, a tra bod yna rhai yn dechrau pledio, ond nid yw yn achos I obeithio ac I weddio o Dduw, ai dyma'r man cychwyn. Bod yna rhyw symudiad, bod ni'n cyffesu ein pechodau ac fel I blant yn dangos edifeirwch. Mae'r salm yma'n atgoffa ni o'r sefyllfa ni ynddo, o'r cyfnod o gaethiwed, ond nid ni'n byw fel petai ni wedi bod yn y gaethglyd. Sawl blwyddyn bellach allan ni ddweud, mae fel petai ni, pobl Israel, wedi bod ym Babylon, yn y gaethglyd. Dan orthrwm y gelyn. Ond ydyw mae'n teimlo felly, ond ydyw Ac mae fel petai wedi cynyddu, mae'r gaethglyd yn erchill, I ni'n gweld o'n cwmpas ni. Yr byd yn chwerthin ac yn ddilornus tuag ato ni. Ac yna ni'n gweld eglwysi ar hyd o wlad sydd yn proffesu bod nhw'n pregethu rhyw efengil, ond ni'n gwybod nid efengil yr ysgrythyr rhyw efengil sy'n llawn bydolrwydd yw Ac maen nhw'n chwerthin am ein pen ni, chi sydd gyda'r gwasanaeth brechdan emynau. I fe rhywbeth felly maen nhw'n ei ddweud? Ac maen nhw'n dynwared ni yn ein hoedfaw ni. A chi sydd ddim yn mynd allan o'r nos Wener, chi sydd ddim yn neud hyn allan, chi sydd yn mynd I 2 oedfa ar y sil.
Mae fel bod y Mabilon, ond yw e? Ond nid yw e fel bod y Mabilon yn y gaethglyd. Mae'r Salm yma'n disgrifio'r gaethglyd i rhyw raddau, ond yw e? Ond nid heddi yn ein gwlad ni a gwledydd y byd ymddengys fel rhai o'r Iddewon ni ddeithant allan. Mae fel rhoi rhai wedi dod allan o'r gaethglyd, ond rhai dal yno. Ond nid yw yn teimlo felly ambell waith. I ni'n edrych yn cwmpas ni. Y fath ddallineb sydd o'n cwmpas, lle ni sylweddolir y cyflwr y maint ynddo. A hyd yn oed rhai o'r rhai sy'n proffesu eisiau aros yn y gaethglyd. Eisiau aros y Mabilon. O, mae'n capelu efengyledd ni'n gyffyrddus y Mabilon. I ni'n gallu addoli fel nhw. I ni'n gallu byw fel nhw. Does dim disgwyliadau arno ni. Sdim rhaid i ni wisgo'n smart. Sdim rhaid i ni bod yn ofalus os ni cael gormod. Sdim rhaid i ni bod yn ofalus o foesau. Sdim eisiau ni bod yn ofalus o'r pethau yma. Na, arhoson ni y Mabilon. Ond nid dyna math o sefyllfa ni ynddo. O'n i'n siarad ar rwy'n dydd o'r blaen. Ac yn dweud, i ni'n byw mewn oes rhyfedd iawn. Lle mae gan rhai y terminoleg a'r geirfa, ac maen nhw'n dweud y pethau iawn, ac eto diw'r bywyd ddim byd tebyg i'r hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddweud. Ac eto mae'n dderbyniol, mae'n iawn, does dim ots. Wel, mae'r Salm yma'n disgrifio cyflwr yr enaid. Mae'n disgrifio caethiwed enaid. O, dyna i chi erchyll. Mae'n disgrifio cadwedigaeth yr enaid. Dyna i chi hyfryd. Ac yn olaf, mae'n disgrifio can yr enaid. O, na fydd yn yr ein ymuno yn y gan. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gaethiwed yr enaid. Adnod gyntaf, pan ddychwelodd yr arglwydd gaethiwed Seion, yr oeddem ni fel rhai yn breuddwydio. Gwrandewch, wedi dweud fan hyn, pan ddychwelodd yr arglwydd gaethiwed Seion. Maen nhw wedi dod ohono fo, mai Cyrus oedd wrthi yn rhyddhau yr Iddewon o gaethiwed y Mabilon. Yn amlwg mae Duw ei hun o tu cefn. Ni'n gwybod hynny yn hanes yr holl fyd. Pan mae yna waredigaeth, ni'n gwybod, os ar lefel gwledydd ac Israel, ni'n gwybod, mae Duw sydd yn goruwch llywodraethu. Duw a berodd i Cyrus i ddod, ond Duw sydd yn rhyddhau ei bobl. Mae'r salmydd yn ei ddweud yn glir. Pan dychwelodd yr arglwydd gaethiwed Seion. A drefnodd y byddai'r Iddewon yn cael ei rhyddhau. Ond mae cyfeiriad at ryddhad o gaethiwed mewn gwlad ac o ormes sydd yma, i ni'n gwybod mae darlun ydyw o ryddhad o gaethiwed yr enaid i bechod ac i Satan ac i'r gyfraith. Dyna'r gwir neges, wrth gwrs i ni'n gwybod hynny. Sa'n ni eisiau treulio gormod amser ar yr hanes nawr, Israel a Babylon ac yn y blaen. Beth i ni eisiau sôn amdano yw beth sy'n bwysig i sôn amdano. Sa'n ni eisiau gwastraffu gormod o amser, mae yna le iddo fe, ond i ni'n dod at bwrdwn y neges. Bwrdwn y neges yw hwn. Rhyddhad o gaethiwed. Gaethiwed beth? I bechod ac i Satan. Y geithglyd yma o'r gyfraith, y gyfraith yn ormes ar y bobl. Ac yn ei condemnio nhw. Dyna'r gaethiwed. Beth o'n i'n edrych i gyflwr carcharau'r byd. O, fydd yna gymaint o amrywiaeth. O'n i fydd yna, ydych chi'n gwybod am carcharau sydd o gwmpas y byd? O un wlad i'r llall, byddai safon y cyfleusterau yn y carchardau yn amrywio. O'n i bydden nhw? Ond carchar yw carchar. Bydde lefel y gofal yn y carchardau yma yn amrywio. Mae'n ambell i garchar, bydde yna camdrin erchyll yn mynd ymlaen. Bydde yna ddioddau trais, bydde diffyg bwyd a bydde diffyg diod mewn carcharau. Bydde le erchyll i fod. Bydde yna lot o ddioddau ond i bydde yna. Ond mae yna garcharau mwy gweddus ond oes. Lle chi'n cael prydau bwyd. A chi'n cael gwely, glân, a chi'n cael gofal. Ond hyd yn oed yn y carcharau yna, mi fydda fe'n erchyll. Pam? Gan nad oes modd na hawl fynd o'r carchar.
Dyna beth yw carchar. Mae'r carchar yn erchill beth bynnag yw'r amgylchiadau, ond wrth gwrs mae yna rai yn waith na'i gilydd. Ond un peth sydd yn wir, os ych chi'n mynd i'r carchar, ych chi'n gaeth yn y carchar, chi ddim yn gallu mynd a dod, chi ddim yn gallu neud beth chi eisiau. Mae'n wedi cloi mewn ar drysau ynghau yn llwyr. Ni ellir gweld aelodau o deuluoedd, dim ond falle am gyfnodau byr o rwan weliad, unwaith yr wythnos. Mae yn driennus, ond yw e. Os ych chi'n cael eich carcharu, does dim rhyddid i fynd a dod. Ond yna chi gyflwr fwy driennus yw'r enaid sydd yn gaeth mewn carchar tywyll di. I lawer efallai, dydyn nhw ddim wedi sylweddoli eto i bod nhw mewn carchar, ac efallai maen nhw mewn fel y carcharau modern yma. Chi'n gallu cael set dyledu efallai, a chi'n gallu chwarae pŵl, a pob math o bethau, a mae popeth mae prydiau bwyd i gyd yno. Ond i rai carcharau maen nhw waith, ond maen nhw'n gaeth. Ac mae'r sefyllfa'n driennus. Ac felly yn y byd i falle bod aelodau o'n teuluoedd ni. Chi'n gweld i caethiwed nhw, ond maen nhw'n hapus yn eu caethiwed nhw. Maen nhw'n hapus ar nos Wener yn dod wedi cael gormod efallai. Maen nhw'n hapus i fyw yn ôl i safonau eu hunan. Maen nhw'n hapus i cael dydd Sadwrn a dydd Sul i wneud beth am ynwch chi. Achos i'r Cristion, maen nhw'n edrych ar o'n un gaeth, maen nhw'n edrych ar o'n un meddwl, wel, dim ond dydd Sadwrn sydd gyda chi i wneud gwaith y tŷ, ac i ymlacio efallai, ac i ymweld a wneud yr holl bethau, achos mae'ch dydd Sul chi wedi cymryd i fyny. Ac maen nhw'n edrych yma ganddo ni dydd Sadwrn a dydd Sul, i ni'n rhydd. Maen nhw'n dweud, ac i chi'n gweld nhw, ond maen nhw'n gaeth, a ddim yn ei weld maen nhw'n hapus i byd. Maen nhw'n byw fel pe baent yn rhyddion, heb weld y cyfyngiadau sydd arnynt, nid ydyn yn sicr yn gallu mwynhau bywyd, yr holl ymdrechion i fwynhau a llenwi bywydau a phleserau, ond dydyn nhw ddim yn hapus nagyn. I ni'n gwybod dydyn nhw ddim yn hapus. Chi'n gallu gweld ar eu hwynebau nhw. Does dim gwir lonyddwch, ond maen nhw'n dweud i bod nhw'n hapus. I lawer, mae'r rhaid cael y ddiod i fod yn hapus. Cofio rhywun yn dweud blynyddoedd yn ôl, fe dreuliodd y person yma gyda'r nos pan yn y coleg gyda 2 neu 3 ohonon ni Gristnogion. A tan tua 1 o'r gloch y bore, fi o'n i'n siarad ac yn chwerthin ac yn mwynhau, a fe ddwedodd bydden ni wedi goffod talu tua 30 punt i chwerthin fel hynny. A fe ddwedodd hefyd, dywedwyd dim byd brwnt, cas na chreulon, yr holl gyda'r nos. Fe welodd bod Cristnogion yn gallu bod yn hapus, ond oedd rhaid iddo fe dalu lot o arian i fod yn hapus. Ac yn y bore yn deffro gyda pentost a mynd trwy'r dydd a falle'r euogrwydd hefyd, ddim yn ymwybodol ono fe, ond yr euogrwydd. Ond mae'r byd yn meddwl i bod nhw'n hapus, ond maen nhw'n gaeth. Dyn nhw ddim yn gallu mwynhau bywyd. Dydyn nhw ddim yn byw i'r pwrpas y creuwyd nhw, i ogoneddu Duw a'i fwynhau am beth, ond maen nhw'n meddwl i bod nhw, ac maen nhw'n mynd o bleser i bleser, ond maen nhw'n gaeth. Ond yna mae yna rhai sydd yn ymwybodol o'r gaethiwed, ac maen nhw'n gweld y carchar maen nhw yn ddi, ac efallai maen nhw'n gweld bod yn dywyll, a maen nhw'n gweld y cyfyngiadau ac yr rhwystredigaeth yma'n dod i'r wyneb, ac fe ddaw poen y gaethiwed. Efallai i rai maen nhw'n gweld diwedd y cyfan. Yn gweld o'r diwedd nid ydynt yn byw yn gywir, nid ydynt yn mwynhau presenoldeb Duw. Ac efallai yn ymwybodol bod Duw yn ei gweld nhw, mae yna rhai wedi cydnabod hyn. Bod nhw'n ymwybodol fod Duw yn gweld a chlywed pob dim. Ac bod nhw'n rhedeg i ffwrdd o'r ffaith, ond o dro i dro mae yn dod nôl ac yn ei brifo nhw ac yn ei hofni nhw ac yn peri dychryn iddyn nhw ac bod nhw'n trial rhedeg i ffwrdd a llenwi'r noswaith gyda rhywbeth arall, ond i ni'n gwybod mae'r gaethiwed yma o dro i dro yn dod yn fwy ac yn fwy real.
Ni'n ni gweld hyn o'n cwmpas ni trwy'r amser. I rai y broffes o fod yn rhydd. Y broffes o fod yn eiddo o'r waredigaeth ac eto dal ymlaen yn dyn i'r bywyd o gaethiwed. I ni'n gweld hwn hefyd. Mae hwn yn ddryswch. Dyma'r dyddiau ni'n siarad gyda'r gŵr dydd o'r blaen. Maen nhw'n ddyddiau rhyfedd pan ni'n gweld pobl sydd yn gaeth i'r byd dal eu proffes o gredu yn yr arglwydd. Maen nhw dal yn gaeth. Maen nhw'n gweld bod yr hen ffyrdd o fydolrwydd yn dderbyniol, yn dadlau hachos mae iawn ydyw cywir yw'r ffordd maen nhw'n rhodio ar hyd ni. Gai ofyn, oes yna rai sydd yn gwrando, sydd yn llawn anobaith efallai, o dyna'n gweddi ni. Efallai'n dechrau gweld y cyflwr o gaethiwed yr ydych ynddi. I chi'n dechrau gweld eich bod chi'n gaeth i bechod. I chi'n dechrau gweld fod Satan yn rheoli. I chi'n dechrau clywed ac yn cofio gofynion y gyfraith ac yn teimlo'r gyfraith yn pwyso lawr ar eich pen chi. I chi'n clywed am y disgwyliadau o'r safon o gyrraedd nefoedd. Chi'n clywed am berffeithrwydd ac mae'n eich gwylltio chi. Chi'n dod ar draws Cristnogion a maen nhw'n eich corddi chi achos chi'n gweld nhw'n byw bywyd sanctaidd ac i chi'n gweld chi'n disgwyl i fi fel hyn fedra i ddim ac mae'n chi deimlo'n euog ac mae'r holl beth yn pwyso'n drwm lawr ar eich enaid chi. Wel, os ych chi'n teimlo felly, onid yw yn falle'n achos i lawenhau. Diolchwch eich bod trwy ras yn dechrau gweld hyn. Dyna'n gweddi ni, bydd na rai yn dod i weld eu bod nhw yn y carchar tywyll di. I gydnabod y peth. Dyna'r man cychwyn. Fod yna rai yn cydnabod eu bod nhw yn y carchar tywyll di. Wel, gadewch ni symud mlaen yn ail Cadwedigaeth yr enaid pan ddychwelodd yr arglwydd gaethiwed Sion yr oedden fel rhai yn breuddwydio. O'r cyfan yma, diwe ar ddechrau'r Salm. Dwi'n mynd yr adnod gyntaf ni wedi cyffwrdd. Yr arglwydd a dywysodd y bobl allan o gaethiwed. Yr arglwydd sydd yn arwain yr enaid o gaethiwed, pechod a Satan. Onid yw hwnna mor bwysig. Onid yw yn hanfodol. Does dim modd i neb arall wneud hyn. Does dim modd i ni dynnu'n hunan allan o'r carchar o gaethiwed. Does dim modd i chi wella eich hunan. Does dim modd i chi ddringo allan o'r twll. Gallwch fynychu cyrsiau diri, allwch chi? Ond dyna sut mae llawer o gapeli'n yn efengylu, yn dod ar ryw gyrsiau, yn dysgu chi mwy am bob math o bethau. Ac wrth gwrs mae yna le ambell i beth. Yn dweud beth yw Cristion wrth gwrs, efallai bod yna gyrsiau, efallai o werth ambell un. Gallwch astudio chael gradd mewn crefydd. Chyfod wneud ddim gwahaniaeth. Allwch chi wneud diwynyddiaeth. Byddwch yn ofalus ble chi'n neud diwynyddiaeth achos yn aml iawn yr pobl sydd yn darlithio chi ddim yn credu gair o'r hyn y mae'r Beibl yn ei ddweud. Y goriwch naturiol, dyn nhw ddim yn ei gredu fe. Ond allwch chi wneud a meddwl bod yn mynd i fod yn help, ond chi'n gwybod byddwch chi dal yn gaeth. Falle allwch chi fynd ar ryw gwrs a cael rhyw arholiad ar y diwedd ac yn dweud chi'n credu'r cyfan a chi wedi ticio pob bocs, ond byddwch chi dal yn gaeth. Allwch chi fynychu oedfaon efengylu. Allwch chi ddod i'r blaen ar ddiwedd oedfa efengylu. Fe all na fod dywelwch am funud bach, efallai adeilad llawn. Dychmygwch yr adeilad yn llawn fan hyn. Byddai'n rhwydd iawn. Na gyd byddai'r rhaid i'r pregethwr wneud yw oedi am tua munud o dywelwch. Edrych ar pawb, roi pwyser nhw, dweud wrth nhw dewch i'r blaen. Rhwydd iawn creu rhyw awyrgylch, ond diwe? Hawdd, all unrhyw un wneud e. Ac yna fydd a dweud oedd ambell i ni arwen y ffordd yn lawr i'r blaen maen nhw'n dod. Credwch yn Iesu Grist a rwyddwch y ddogfen. O rhwydd iawn i wneud pethau felly. Ond dal yn gaeth. Dal yn gaeth i bechod ac i Satan. Beth? Ar ôl dod mlaen? Am beth am gweddio'r weddi? Ie, falle bydd yna rhai'n dweud na i weddio'r weddi. Dal gallu bod yn galledig, gallwch chi gweddio unrhyw weddi. A dal fod yn gaeth. Y rheswm am hyn, yr arglwydd yn unig sydd yn arwain enaid o gaethiwed. Does neb yn dod o gaethiwed, pechod a Satan trwy ddod i'r blaen.
Does neb yn dod o gaethiwed trwy fynd ar gwrs ac ateb pob cwestiwn yn gadarnhaol. Os nad yw yr arglwydd ar waith ofer yw'r cyfan, mae'n rhaid iddo fod yn waith goruwch naturiol, mae'n rhaid iddo fod yn wyrth. Nid mater o ddewis Iesu Grist yw e. Nid mater o chi'n dewis Crist. Nid mater o chi'n wneud cyffes ar lafar yr wyf yn credu yn Iesu Grist fel fy ngwaredwr. Dim hwnna sydd yn achub chi chwaith. Nid dyna beth sydd yn dod â chi o gaethiwed. Allwch chi dal fod yn gaeth ar ôl dweud yr wyf yn dewis Iesu Grist ac yn dewis ei ddilyn. Gallwch chi dal fod yn gaeth. Nid penderfynu fod y cyfan yn gwneud synwyr sydd yn dod â chi o gaethiwed. Wrth gwrs mae'n gwneud synwyr. Twptra llwyr yw credu'r ffolineb, esblygiad a'r ffrwydiad fawr. Os oes unrhyw un yn ei iawn bwyll yn gallu credu yn ei, mae'n anhygol, ond yw e? Bod yna ffrwydiad fawr iawn wedi creu bydysawd fel sydd gennym. Mae'n gwneud lot fwy o synwyr i gredu mewn Duw. Ond all unrhyw un dweud bod nhw'n credu mewn Duw. Nid dyna sydd yn achub enaid, nid dyna sydd yn dod â chi o gaethiwed. Allwn ni berswadio chi ar y gwyddoniaeth mae Duw a greuoedd, ond nid dyna beth sydd mynd i ddod â chi o gaethiwed. Nid rhai sydd yn dweud na roi cynnig arni. Fe driau Gristnogaeth am gyfnod. Yr hyn ni'n gweld fan hyn pan dychwelodd yr arglwydd gaethiwed Seion. Yr arglwydd sydd yn dod â'r rhai allan o gaethiwed. Rhaid iddo fod yn waith gwirthiol o Dduw, fe sydd yn agor llygaid yr enaid i weld ein hangen am waredwr. Ond nid dyna beth sydd angen, ond nid dyna, ni'n dal yn goffa pregethu'r gwirioneddau, ni'n dal yn dysgu chi am y ffydd Gristnogol, ond dyma beth sy'n rhaid digwydd, rhaid i'r arglwydd agor llygaid yr enaid. Rhaid i'r arglwydd ddangos i chi eich pechod. Fe sydd yn peri ni deimlo euogrwydd fel mynyddoedd byd. Allwch chi ddim creu hynny. Rhaid i'r ysbryd glân ddod a peri i chi deimlo yr euogrwydd yma sydd yn pwyso'n drwm ar yr enaid. Does dim perswad allwn ni ei roi ar neb i deimlo euogrwydd am bechod, nag oes. I ni ddim hyd yn oed i gallu perswadio pobl bod rhywbeth maen nhw wedi gwneud yn anghywir, heb sôn am wneud nhw deimlo'n euog am y peth. Fedrwn ni ddim. Mae'n amhosib. Fedrwn ni ddim perswadio neb ei bod nhw'n gaeth. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n rhydd. Mae'r byd yn meddwl ei bod nhw'n rhydd. Yr arglwydd yn unig all wneud hyn. Ond nid dyna gall y Cristion dystio iddo. Os ych chi'n Gristion, os ych chi wir yn blentyn yr arglwydd, fydd hyn yn rhan o'ch dystiolaeth chi, ond nid dyma ein gweddi dros eraill, Dduw graston agor llygaid eneidiau iddynt weld ei hangen am Grist, gwna dir agor, dydyn ni ddim yn gallu agor, ond Dduw tir di lawr, agor i llygad nhw. Fe drefnodd y diwdod ffordd y gall enaid gael ei rhyddhau o gaethiwed pechod. Dyma yw iachawdwriaeth. Fe drefnodd yr arglwydd ffordd cyn llunio'r byd, cyn i'r byd cael ei greu. Fe trefnwyd y bydde Iesu Grist yn dod. A delio gyda'n pechod. Ydych chi am wybod sut gallwch chi ddod o gryfangau Satan a phechod? Wel, sut gallwch fod yn rhydd o gyfyngiadau erchyll pechod ar eich enaid? Ydych chi yn dymuno gwybod yr ateb? Wel, yr ateb yw hyn, Iesu Grist. Dyna ddath i'w wneud. Dyma oedd pwrpas yr enedigaeth gwirthiol. Dod i agor ffordd allan o gaethiwed. Dyna pam y dath mwyn wneud hyn. Rhaid oedd iddo gyflawni gofynion y tad. A beth oedd gofynion y tad? Rhaid oedd iddo fodloni'r tad. Iddo gadw'r gyfraith. A dyna beth nath trwy gydol i fywyd. Fe gadwodd e'r gyfraith yn llwyr. Rhaid oedd iddo wneud hyn. Ni allwn ni wneud. Doedd e ddim yn bosib i ni gadw un rhan o'i gyfraith. Ond fe ddath Iesu Grist a fe gyflawnodd e'r cyfraith ein mwyn ni yn ein lle ni. I ni'n gaeth oherwydd i ni dorri cyfraith. Ond fe ddath yr arglwydd Iesu Grist sy'n rhyddhau ni o hyn. I ni mor fero i safon fe gyrhaeddodd e'r safon. Rhaid cael cyfiawnder a chosbi'r pechadur, ond fe gyflawnodd Iesu Grist y cyfan. Cadwodd e'r gyfraith, fe gymerodd e'r gosb. Mae fel petawn ni wedi cadw'r gyfraith yn llwyr ein hunan, ond ydyw e'n rhyfedd.
Mae'r Cristion yn gallu sefyll ger bron y tad fel ei fod wedi cadw'r gyfraith yn llwyr. Does dim un staen pechod i weld. Does dim un brwntni. Does dim un marc. Does dim un pechod yn ymddangos ei ben erchill allan trwy'r dillad. Falle os ydych chi'n gwisgo rhyw ddilledyn a mae Crist a chi dy marc arno fe. Dychmygwch y peth. A falle wrth ymestyn mae ei weld a chi'n cuddio fe. Wel, allan ni feddwl am y Cristion, mae'n gwisgo'r cyfiawnder Crist, ond falle bod chi'n ymestyn allan a mae yna hen bechod yn fydreddu trwyddo ni o dan y clog. Ond chi'n meddwl beth, dwi ddim yn bosib. Dwi ddim yn bosib i'r arglwydd i weld un pechod. Does dim un pechod, fe all digon o bobl cyhyddo fi o bechodau, yn fy mhlentyndod, yn fy ieuenctid, yn fy arddegau, wrth i fi dyfu fod yn ddyn ac yn awr yn ddyn sydd yn hynach. Fe all unrhyw un pwynt o bus, ond allai ddweud hyn wrthych chi, fi dim un o'n nhw'n cael ei farnu na'i gosbi achos mae'r Iesu Grist wedi gorchuddio'r cyfan. Mae ei glogyn o'i berffeithrwydd yn cuddio'r cyfan. Dyw'r diw y tad ddim yn gallu gweld. Dim un marc, dim un o'r bryntni. Does dim un ceiddiad, achos mae Iesu Grist wedi delio da'r cyfan. Mae wedi golchi pob staen i ffwrdd. Mae glogyn o'i berffeithrwydd ei gyfiawnder yn fy ngorchuddio fi'n llwyr. A dim dim ond yr rhaid dwi wedi wneud, ond yr rhaid dwi'n wneud nawr. Fi'n siŵr byddwn yn lawer ac yn iawn felly yn gallu cyhyddo hyd yn oed tra'n pregethu. Nes di godi dy lais, nes i dweud yn anghywir fel yna. A siŵr o fod yn iawn. Ond chi'n gwybod beth, mae hyd yn oed rheini wedi cael ei gorchuddio gan gyfiawnder Crist. A mae'r pechodau fyddai'n neud, fyddai ddim yn mynd allan o fy ffordd i bechu, gobeithio, gweddio na fyddai, ond y pechodau wythnos nesaf a'r mis nesaf, ac os caf byw am flwyddyn arall, y flwyddyn nesaf, mae'r cyfan wedi orchuddio'n llwyr a chyfiawnder Crist. Dyna beth yw cyfiawnder Crist, mae wedi wneud y cyfan yn fy llefi. Fe nath e gadw'r gyfraith, fe gafodd ei gosbi yn fy llefi. Fe dywallodd ei waed yn fy llefi. Fe ddangosodd iddo lwyddo a choncro'r cyfan. Fe goncrodd e pechod Satan y bedd pan atgyfododd e'n fuddugoliaethus ar y trydydd dydd. Does dim marc cwestiwn hyd yn oed am lwyddiant y fuddugoliaeth. Achos mae yna brawf ddiamheuol atgyfododd Iesu Grist o'r bedd. Mae'n ffaith hanesyddol. Ac mae wedi gwneud y cyfan ein mwy ni. Wel, dyna i chi Cadwedigaeth yr enaid. Mae yna yn does na, mae'n sicr, mae yna gaethiwed yr enaid, ac fe fydd pob Cristion yma yn tystio i'r ffaith yr oeddwn ni yn gaeth yn fy mhechod. Ond yna dwi wedi dod a dwi wedi cael Cadwedigaeth yr enaid trwy'r arweiniad ar arglwydd. Fe weithiodd arnaf yn awr yn olaf yn drydydd can yr enaid. Dyma chi ddisgrifiad o droedigaeth sydd yn y Salm. Disgrifiad o enaid yn cael ei arwain o gaethiwed i ryddid yr efengil yn Crist. Os chi eisiau gwybod beth yw Cristnogaeth, ych chi'n ei weld e fan hyn. Rhywun yn dod o gaethiwed i ryddid, o Babylon, o gaethiwed, o'r byd. Pan dychwelodd yr arglwydd gaethiwed Seion, yr oedd yn fel rhai yn breuddwydio. Ydych chi'n gallu tystio i hynny? Mor hyfeddol y profiad o godi o droed y groes, yn gwybod fod yr Iesu wedi delio ar baich yma o euogrwydd. Y fath lawenydd, y fath rhyddhad. Mae'r salmydd yn ei ddisgrifio fe fel hyn, yr oedd e'n fel rhai yn breuddwydio, mae'r oedd e fel breuddwyd. Cyfnod, os taw diwrnod yw neu cyfnod o flwyddyn. Dim gwahaniaeth nag oes, yr un yw'r egwyddor, mae e fel breuddwyd. Mae'r salmydd yn dweud bron iawn nad yw e'n gallu credu. Nawr, pan ni'n dweud methu credu, nid cyffes o diffyg ffydd yw hwnna. Ystyr y term yw hyn. Dwi ddim yn gallu credu'r peth. Dwi yn credu'r peth. Ond dwi ddim yn gallu credu'r peth. Chi'n deall beth fi'n meddwl? Mae'n amlwg yn diwe. Mor anhygol yw e. Neu mewn geiriau eraill, mae'n rhy dda i fod yn wir bron iawn. Mae e fel bod mewn breuddwyd.
Ond dyna yw disgrifiad o iachawdwriaeth. Fod hyn wedi digwydd i un fel fi. Fi? Mae fel yr emyn yn osgwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith. Rhyfeddol. Bydd yn rhyfeddol. Fi? Sydd yn neb a'r pechodau dwi wedi wneud, a'r meddyliau dwi wedi feddwl. Gallwch chi ddweud hyn, a'r fagwraeth i ni wedi cael, a'r breintiau ni wedi cael, ac eto heb fanteisio fel ag y dylsem ni. A'r blynyddoedd hynny o eisiau'r byd ar ôl cael fath fagwraeth ac ar ôl cael fath bregethu, ar ôl cael y fath enghraifft o beth yw gwir sancteiddrwydd a gwir Gristnogaeth, ac eto fi heb fanteisio. Dyna chi drigaredd bod un fel fi wedi cael achubiaeth, ond nid yna yw iaith Cristion. Oes yna rai sydd yn teimlo mor eog, mor frwnt, mor ddinod, eich bod yn teimlo heb unrhyw obaith o gwbl. Ac yna, wrth ddod at Grist a phrofi drostoch eich hunan ei fod yn ffyddlon i wair. Chi'n meddwl falle rhai sydd wedi bod blynyddoedd ar grwydr, falle wedi cael ei magu ar eilwyd yn clywed sain yr efengil ac yna blynyddoedd yn mynd heibio. 20 mlynedd, 50 mlynedd. Ac mae'n mynd yn gloi yn diwe. 20 mlynedd yn mynd yn andros o gloi. A chi'n gwybod yr holl gyfleoedd a gawsoch chi. Ac yna mae'r eogrwydd yn dod ar anobaith ac yn meddwl sut gall un fel fi sydd wedi gwrthod gymaint o weithiau. Rhyfygu efallai, chwerthin, gwneud hwyl, anwybyddu, bod yn grac, codi dwrn. Ond yna chi'n dod at Grist, a chi'n clywed fod y sawl a ddaw ato ef nis bwryr ymaith byth. Nad oes un wedi droi ffwrdd bydd bynnag y pechod, pa bynnag mor hir wrth rhyfela. Ond nid yna be fydd yn hyfryd, peth yna rhywun yn gwrando ar y neges yma nawr, ac efallai wedi bod ar grwydr am ddegawdau, ac wedi gwybod mwy, ac wedi cael y manteision a'r bendithion, ac eto wedi troi cefn, ac yna i chi'n dod â'n eogrwydd fel mynyddoedd byd yn meddwl, pa obaith sydd i rwy'n fel fi, ac yna i chi'n dod ac yn clywed fod Crist a'i ddwylo pur ar led, a'r gwaed yn llifo, ac bod na wahoddiad, dewch i'r ffynon, ac fe gewch chi'ch golchi, a ni chi'n mynd, na, dwi ry frwnt, dwi ry galed, dwi ry falch, pa obaith sydd i rwy'n fel fi, a mae'r pregethwr neu pwy bynnag yn dweud, dewch at y groes, mae yna groeso, does neb wedi wrthod o'r blaen. Ac yna chi'n dod, a dyna ryddhad, mae e fel breuddwyd. Mae e di maddau fi, fi sydd wedi bod fel ydw i, sut gall e faddau fi, ond dyna yw'r efengil. Mae e'n maddau'r cyfan, mae e'n golchi chi'n llwy'r lan, beth bynnag i chi wedi wneud, beth bynnag yw eich bywyd, pa bynnag mor hir, mae e'n maddau. Dyma be mae'r salmydd yn dweud. Pan dychwelodd yr arglwydd gaeth ei wedi ond yr oeddem ni fel rhain breuddwydio, mae e'r hyddau fod yn wir, ond diolch i ti, yr holl alluog Dduw am faddau i fi o bawb, a fy holl bechod, i ti di maddau fi, ti di golchi fi, dwi ddim yn heiddi fe, mae'r hyddau fod yn wir, ond mae yn wir. Yna y llanwyd ein genau a chwerthin, na'r gael ddweud hyn. Os oes na eglwysi sydd yn meddwl gen nhw ddefnyddio chwerthin yn y ffordd bydol, cnawdol, pechadurus, da chi ystyriwch to, nid chwerthin bydol i ni'n sôn am fan hyn. Ond chwerthin o lawenydd, dyna be ni'n sôn amdano, nid cyfiawnhad i ddawnsio lawr y llwybr ac i jwmpo lan y lawr. Nid dyna be mae'r salmydd yn ei ddweud. Mae'r salmydd wedi gweld i bechod, ac wedi gweld i gaethiwed, a wedi gweld, Dduw graslon, ti di maddau'r cyfan, ac mae fy enaid yn llamiodd i fewn. Yna llanwyd ein genau a chwerthin, a'n tafod a chanu. Yna dywedasant ymysg y cenhedloedd, yr arglwydd, a wnaeth bethau mawrion i'r rhai hyn. Dwi ddim yn credu bod y cenhedloedd yn dweud hwnna heddi am proffes sydd i'w weld. Creda fi bod y cenhedloedd yn dweud, beth? Chi'n credu yn yr arglwydd?
Pa wahaniaeth sydd ynddo chi? Achos i ni'n dweud, o na, peidiwch a phoeni, fe wnawn ni dal ddod gyda chi ar nos Wener. O, sa ni wedi newid I fod yn od. O, peidiwch a phoeni bod chi'n cael gêm bêl-droed pan mae'n cwrdd gweddi ymlaen. Dydyn ni ddim mor od â hynny. Peidiwch a phoeni bod ni ddim yn mynd I ddod ar y sil gyda chi ar wyliau. Wrth gwrs bod ni, sa ni mor od â hynny. A mae'r cenhedloedd yn dweud, oes ganddo chi arglwydd? Beth I chi? Fedrai ddim dirnad bod chi wedi dod yn wahanol. Chi'n dweud bod chi'n Gristion, ond dwi ddim yn siŵr. Ond nid dyna gwir iachawdwriaeth. Yna y llanwyd ein gennau a chwerthin a'n tafod a chanu. Yna dywedasant ymysg y cenhedloedd. Mae'r byd yn edrych ar waith yr arglwydd. Yr arglwydd a wnaeth bethau mawrion i'r rhai hyn. Mae wedi gwneud gwyrth. Mae wedi achub. Mae wedi tynnu y rhain allan o'r pydew erchill. Mae'r rhain ar y graig. Mae'r rhain wedi dod I gredu. Mae yna rhywbeth wedi digwydd. Mae yna rhywbeth rhyfedd wedi digwydd. Lle gynt yn gaeth I bechod a Satan, ond nawr yn rhydd yng Nghrist. Lle gynt nid oedd can o fawl i'w glywed, ond nawr y gennau yn llawn llawenydd a chan. Diolch I ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia, amen. A pam fod y Cristion yn ôl y salmydd yn canu? Mae'n canu am yr efengil sanctaidd. Beth mae'r efengil sanctaidd wedi wneud te? Wel, mae wedi fy nhynnu allan o'r carchar tywyll di. Mae wedi rhoi can o lawenydd yn fy enaid. Mae yna gymaint o newid wedi digwydd. Roedd cymaint o newid, cymaint o lawenydd yna y dywedasant ymysg y cenhedloedd, yr arglwydd a wnaeth bethau mawrion i'r rhai hyn. Y Caldeiaid, y gwledydd cyfagos, oll wedi sylwi, fe sylwa nhw. Fe welsant yr hyn a ddarparod Duw, a chybiaeth, gwaredigaeth, ond nid yma'n gweddi y bydd y byd yn gweld yr hyn a wna yr arglwydd yn eneidiau colledig y caethion I bechod ei rhyddhau. Dyna be ni'n gweddio amdano. Dydyn ni ddim eisiau gwastraffu amser gyda gofyn am broffes ac yna cymryd 20 mlynedd I weld bod yna rhyw newid wedi digwydd. Yr arglwydd a wnaeth pethau mawrion ymhlith rhain, fod y byd yn gweld. Mae yna wyrth wedi digwydd. Fe fyddwch chi dal yn chi, fydd y bersonoliaeth yna, ond fe fydd yna ras yna, fe fydd yna sancteiddrwydd yna, fe fydd yna wahaniaeth yna, fe fydd yna gogwydd gwahanol. Dyna be ni'n chwilio amdano. O, mae'r eglwys heddi yn ffyrnig yn erbyn hyn. Sdim hawl dyn ni ddweud y fath beth heddi. Mae nhw'n dweud I chi'n galed, I chi'n gaeth, I chi'n neud I bobl feddwl falle fod ni ddim yn Gristion, ond falle dydyn nhw ddim. Ac os nad ydyn nhw'n mynd I uffen hi tragwyddoldeb, mae hwnna'n frawychus. Ac os ydyn nhw'n Gristnogion, wel o leia ma nhw, ond fyddwn ni ddim yn euog o'i gwaed nhw. O, mae'r arglwydd yn gwneud pethau mawrion yn ein plith ni. Dyna'n gweddi ni. Dyna beth I ni'n gofyn amdano. O, mae iachawdwriaeth yr efengil yn rhyfeddol. Yn gweddi yw y byd yn gweld yr hyn y mae'r arglwydd yn ei wneud, yn darparu prenedigaeth yng Nghrist. Mae ddeiant pechodau. Dyma'r mawrion bethau y mae'r arglwydd yn ei wneud. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ein prynu ni, yn prynu'n rhyddhad ni o uffern, o Satan, o bechod, o gaethiwed yn y gyfraith. Mae e'n cyflawni'r cyfan, mae'n maddau pechodau, mae'n maddau'r holl pechodau, mae'n golchi ni yn ei waed. Dyna'r pethau mawr mae'n ni'n wneud. Mae'n golchi pob staen ymaith. Mae'n ein mabwysiadu ni fod yn blant iddo. Mae'n gwneud i'n blentyn I Dduw. Mae'n anhygol yn diwedd. Dyna I chi fendithion o pethau mawrion y mae'r arglwydd yn ei wneud. Mae'n rhoi bywyd tragwyddol. Mae'n rhoi bywyd yn y nefoedd hyd tragwyddoldeb. Mae hwnna'n anferth o beth. Mae'n ein cyfiawnhau ni fel petawn ni erioed wedi pechu o'r blaen. A hyn trwy ras.
Ni yr anheiddiannol yn derbyn hyn oll trwy ras, yr arglwydd. Adnod 3, a wnaeth i ni bethau mawrion, am hynny yr ydym yn llawen. O, fe all hyn fod, adnod 3, yr Iddewon yn ategu yr hyn a ddywed y cenhedloedd am waith yr arglwydd yn ddynt. Ie, gallai fod fel hyn. Ie, mae'r Iddewon yn dweud, mae yr arglwydd wedi gwneud pethau mawr yn ein plith ni. Diolch i ti yr holl alluog Dduw. Neu gellir edrych arno fel hyn, y cenhedloedd yn ymuno yn y clodfori, gan iddo ddod â iachawdwriaeth i holl bobloedd y byd, fod yr arglwydd wedi gwneud pethau mawrion yn ein plith ni. O, am droedigaethau felly unwaith eto, am weld yr arglwydd ar waith yn arwain eneidiau o gaethiwed pechod a Satan a dryddid yr efengil sydd yn Christ yn angweddu ni. Y bydd yr arglwydd yn cael ei ogoneddu yn arwain eneidiau allan o'r byd ac yn dod â nhw at Grist, at y groes, ac yn dod â nhw at ryddid yr efengil. Dyna'n gweddu ni. Yn gweddu ni yw hyn y bydd y rhai yn ymuno gyda ni yn ymoliant. Adnod 3. Yr arglwydd a wnaeth i ni bethau mawrion. Dychmygwch cyn diwedd y dydd heddi. Dychmygwch beth ni'n dweud hynny ar raddfa fawr, ond beth un yn dweud. Yr arglwydd a wnaeth pethau mawrion i fi. Am hynny, yr ydym yn llawen. Dychmygwch un yn dod lan yn dweud yr arglwydd a wnaeth pethau mawrion i mi. Am hynny, yr wyf yn llawen. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air ac am yr arglwydd Iesu Grist, ac am y prenedigaeth, am y mabwysiad, am y ddeiant, am yr holl bethau mawrion yr wyt ti yn ei gynnig yng Iesu Grist. Ni'n gweddio bydde di yn tywys rhai o dywyllwch i oleini, o gaethiwed i ryddid, hyd yn oed heddiw. Terd gweithio neu pli, tywallt y lan ysbryd arnom, diogela ni rhag ymosodiadau'r un drwg. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen gadewch i ni ganu emyn rhif 340, 340 arglwydd gad i'm dawel orffwys dan gysgodau'r palmwydd clu. 340 gyn i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwyd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.